Diferensa bele mosu bainhira fallansu. Maibé situasaun ne'e la akontese ba ema balun. Ema ne'e mak Alin Maria. Ho kondisaun fíziku ne'ebé la hanesan ho labarik sira seluk, maski nune'e, Maria iha mehi nafatin atu bá eskola. Maibé mehi ne'e seidauk sai realidade. Atu hatene kle'an kona-ba Alin Maria nia istória moris, tuirmai akompaña pakote informasaun ne'ebé GMN prepara ona. La'o, sente triste tanba nia la eskola. Ami tanba hanesan ne'e nia la eskola, kondisaun nia hanesan ne'e. Ema haree hela mós ema sente hanesan buat ida karik la haree took. Moris ne'e la fasil atu ita ultrapasa iha mundu ne'e. Tanba ema ida-idak mai ho nia mehi ne'ebé la hanesan. Ida husi sira mak Alin Maria José de Fátima Barreto, ne'ebé ho kondisaun fíziku la hanesan ho nia maluk sira seluk. Maria José iha mehi hakarak asesu ba edukasaun hanesan mós ho nia kolega sira seluk. Maromak nia kriatura perfeitu, maibé dala ruma ita umanu sente la perfeitu. Bainhira ita hateke bá-mai, iha buat balun ne'ebé la kompletu hanesan ho ema seluk. Agradese ba moris ne'ebé ita hetan, basá ema seluk labele sente kondisaun fíziku hanesan ho ita sira ne'ebé moris ho isin-lolon kompletu. Sente la kompletu tanba problema família, sente la kompletu tanba problema ekonomia, no sente la kompletu bainhira iha fallansu husi isin-lolon. Alin Maria José ho idade 14, durante ne'e nia la asesu ba edukasaun, tanba nia defisiénsia ne'ebé moris la hanesan ho defisiénsia sira seluk, tanba nia kondisaun fíziku grave liu. Durante ne'e, nia halimar de'it iha uma laran, tanba la iha kadeira roda atu fasilita nia, hodi halimar iha liur. No bainhira bá hariis-fatin, nia inan kous de'it nia, maibé agradese tanba iha loron 15 fulan ne'e, Grupu Mizerikórdia oferese ona kadeira roda atu família sira bele lori nia sai ba liur. Maria José moris iha loron 14 fulan Outubru, tinan 2008, iha munisípiu Liquiçá, oan husi inan Maria de Fátima Barreto no aman Amêncio Maria Pereira Alves. Kazál ne'e mai hela iha Dili iha tinan 2010, iha aldeia 12 de Novembro, suku Santa Cruz, postu administrativu Nai Feto, munisípiu Dili. Maria de Fátima Barreto nu'udar inan forma família uma-kain iha tinan 2004. Husi sira na'in-rua nia domin, Maromak oferese ba sira oan na'in-rua. Oan na'in-rua ne'e, ida mak Nídia de Fátima Pereira, Eskola Ensinu Sekundáriu 4 de Setembro Balide, no ida seluk mak Maria José de Fátima Barreto, la asesu ba eskola tanba kondisaun fíziku, no daudaun ne'e hela de'it iha uma. Maria José nia prezensa iha rai-klaran ne'e hafurak duni nia inan no aman nia mehi. Maibé, bainhira nia idade to'o ona tinan 3, nia hetan moras. Husi tempu ba tempu, Maria de Fátima ho nia kaben Amâncio Maria Pereira Alves lori sira-nia oan Maria José ne'e ba Hospital Guido Valadares no sentru saúde sira iha kapitál Dili hodi konsulta. Maibé, Maria José nia moras la iha mudansa. Mezmu kondisaun defisiénsia fíziku, maibé la hamate Maria José nia espíritu hodi hatete ba nia inan no aman atu forsa nafatin hodi tau matan ba nia oan sira. Ho kondisaun ne'e, Maria de Fátima nu'udar inan fuan tanis. Haree kondisaun fuan domin Maria José, loron-kalan tenke tau matan ba nia. Aleinde ne'e mós, nia tenke halo negósiu no fa'an hahán iha loron ninin. Loloos idade hanesan Maria José ne'e atu goza nia tempu hodi halimar, eskola hanesan ho nia maluk sira seluk. Maria José mós labele livre, no mós asesu ba edukasaun. Maske Maria José iha mehi rasik katak aban-bainrua hakarak susesu iha nia esforsu hotu. Maibé ida-ne'e sai de'it mehi mamuk ne'ebé la akontese ba nia. Iha de'it nia imajinasaun hakarak loos atu haree ambiente nia furak, hakarak sente moris ne'e nia kmaan, hakarak sente moris ne'e nia kmanek, sente anin nia suut, hakarak haree loro-matan nia furak. Maibé buat sira-ne'e hotu mosu de'it iha nia hanoin, maibé lakon husi nia sentimentu. Hakarak eskola. Gusti. Halimar. Ya? Iha uma. Bainhira Manu Kokoreik, Maho-been komesa lakon tanba loro-matan nia hanas, nu'udar sinál ba Maria José nia mamá katak oras to'o ona ba Maria José nia mamá atu hadeer, hodi prepara Maria José hanesan fó-hariis, fó-hatais. Hafoin ne'e, nia inan kontinua bá halo negósiu fa'an hahán iha semitériu Santa Cruz nia oin. Durante ne'e, Maria José depende de'it ba nia mamá, ne'ebé kous nia bá-mai, maibé dezafiu ne'e la prejudika inan. Maria José nia espíritu iha ninia jornada moris, iha vontade nafatin, maske kolen, sente iis hahú fraku, maibé nia hamriik metin nafatin hodi hasoru situasaun ne'e. Durante ne'e, Maria José la asesu ba edukasaun hanesan labarik sira seluk. Tuir lei, Estadu garantia direitu ba edukasaun ba sidadaun hotu-hotu, no responsavel atu promove demokratizasaun edukasaun nian, hodi asegura direitu, oportunidade iguál no justu no efikás. Tanba ne'e, edukasaun báziku gratuita no obrigatóriu ba labarik hotu iha Timor-Leste. Loos duni katak moris ne'e la fasil. No todan liu bainhira kondisaun oan defisiénsia fíziku. Iha momentu ne'ebá ami konsege dada lia ho Maria José nia mamá kona-ba Maria José nia direitu ba Bolsa da Mãe. Maibé nia mamá hateten, Maria José to'o agora seidauk asesa direitu ne'e. Ha'u tenke fa'an iha rate oin. Oin ne'e ha'u bele tama sai dalan kloot ida ami-nian ne'e bele dala haat, dala lima, ha'u bele tama sai de'it hanesan ne'e. Loron ida. Loron ida. De'it ida ha'u-nia, tan de'it nian, de'it ida ha'u-nia kolega hateten hai, ó para la'o bá la'o mai. Tama sai, tama sai, mas lae, ha'u labele hateten ha'u-nia kolega, ai, ha'u mai kleur hanesan ne'e, orsida, oh, hanesan ne'e, hanesan ne'e, ne'e ha'u labele hatete, tenke ha'u rai ha'u-nia laran, ha'u rasik mak tama sai, ha'u tenke bá haree tiha nia, keta nia sá, buat ruma ka. Ne'e kan ha'u rasik mak tenke troka nia. Hanesan tenke triste to, tanba bainhira nia haree nia kolega barak la'o, maibé nia la la'o. Depois sente triste tanba nia la eskola. Ami tanba hanesan ne'e nia la eskola, kondisaun nia hanesan ne'e. Ema haree hela mós ema sente hanesan buat ida karik la haree to. Só ha'u. Mana nia be hakarak ne'e nia? Ha'u hakarak ne'e nia eskola. Nia tenke eskola. Tanba diferensa, nia la hanesan labarik seluk. Iha ne'e de'it, ami viziñu de'it, de'it ida labarik sira nia bá tuur, bá, labarik sira goza nia. Nia ain kleur, ain kleur. Ha'u rai ha'u-nia laran de'it ida ha'u hirus labarik ne'e. Nia la bá imi uma ida. Nia la bá tuur imi uma ida. Nia tuur ha'u-nia uma, tuur ha'u-nia uma. Nia seidauk bá buka imi ida, imi mai buka. De'it ida inan balu la komprende kan, nia kan nia la komprende. Liafuan aat, liafuan di'ak nia la komprende. Nia kan la eskola. Ne'ebé nia la hatene saida mak di'ak, saida mak aat. Nia tolok de'it. Ne'e mak ha'u dehan hanesan ne'e, de'it ida ema nia inan mak hasi'ak ne'e. Dehan labarik ne'e sama tolok, tolok hanesan ne'e. Ha'u dehan hanesan ne'e mak tiha. Tiha no sira bandu labele mai iha ne'e. Nia tanis ne'e orsida viziñu labarik sira nakonu mai hobo. Balu kan dehan hanesan ne'e, labarik. Tanis tanba de'it labarik sira hanesan book nia ka, neni nia book nia. Tanis mak ita la komprende maun ne'e. Tanis ida-ne'e naruk ida naruk mate mean. De'it ida labarik Amerika matan karik nakonu dehan, labarik ne'e bulak, labarik ne'e bulak. Ne'e kan ladún di'ak to. Estrada sira-ne'e labarik ema dehan, labarik ne'e tanis ida, tanis hanesan bulak nia oan ka saida ka. Ne'e ke ba ita ladún simu de'it liu, dehan hanesan nonook. Loos, loos lakohi buka la iha, durante ne'e ha'u la'o tinan barak ona. Ha'u kous ne'e la'o to'o ospitál boot ba halo ida-ne'e, halo ida-ne'e, ba terapia ida-ne'e, ba ida-ne'ebá, lori nia ba ema kaer ain. Se ita mak kolen ita de'it. Depois ita iha kondisaun ne'e ita la osan hira mak ita soe bá soe mai, ita la'o ida la'o hela ita hanesan ne'e ne'e. Depois labarik ne'e kuandu la'o demais, la'o demais, mai nia tanis. Na'in kuandu moras nia tanis. Aban de'it. Sente moras ka? Sente kuandu nia toba ka nia mai kolen mak moras. Entaun ha'u haruka ha'u-nia tiu buti nia ain. To'o hanesan ne'e ha'u baruk ona dehan ita to'o ona ita lalika bá ona. Aban lalika bá ona ida, lalika bá ona. Komesa be 2012 ami la'o, 2013, 2014 ha'u bá tama, 15 ha'u bá tama sosiál. Ne'e komesa ha'u la la'o ona, hanesan ha'u baruk tiha ona. 2016 ne'e komesa ha'u baruk la'o ona. Oh, Ministériu Sosiál mós imi bá tiha ona? Sin, ha'u bá halo surat atu tama hotu. Atu husu kursi roda. La iha rezultadu. Sin, nia nunka hetan kursi roda ida, foin primeira vez amu husi Amor Kalan foin fó. Amu husi Surikmas nian. Tanba nia forsa dudu la iha, la to'o. Ne'e dudu mas la tidak basta nia tuur kursi roda para ita bele dudu nia bá mai. Sin, se karik bele. Ha'u husu karik governu bele hanoin karik ajuda nia eskola de'it. Ha'u la husu buat barak. Tanba idade ida hanesan sira-ne'e mak presiza liu eskola. Sira-ne'e mak futuru aban-bainrua nian. Maske nia defisiente. Ita loron kalan nia uma de'it tuur hateke ba uma ba. Loloos ne'e ita hanesan ita sente nia temi ana hanesan ita hanesan komarka. Dalan mak ida-ne'e, fatin mak ida-ne'e, nia tuur ne'e bá ne'ebá ita hateke rai tun ba ne'ebá de'it. Ema tun sa'e. Nia dolar fali ne'e mai, bá tuur ne'ebá, paling nia hateke de'it mak ba ida-ne'e, ema tun sa'e. Mak ne'e de'it ona. Nia atu bá tan ida-ne'e. La'o labele. Sai ba liur la di'ak. Hasoru kalan hanesan kursi roda mai dudu nia par kontente. Asesór Prezidente Repúblika asuntu inkluziva, Gaspar Afonso, konsidera durante ne'e ukun-na'in sira la iha seriedade atu fó atensaun ba ema ho defisiénsia, maske iha lei atu proteje ema ho defisiénsia sira-nia direitu. Hatene, osan ba MSS, apoiu institusionál ba organizasaun defisiénsia sira-ne'e. Ninia boot liu mak 1.3 ou 1.5, 2 ne'e kala mehi di'ak. Sá la tinan kotuk ne'e 1 milhões de'it. Ne'e sira ko'a lubuk ida. Ha'u la hatene tinan oin ne'e sira tau hira. Ne'e afeta tanba servisu. Afinál ema defisiénsia barak moris terus hela iha foho ne'ebá. Sá tan iha Dili de'it mós ema terus tiha ona, sá tan iha foho. Parlamentu sira haree situasaun sira-ne'e, sira tenke haree buat ne'e. Sira labele ko'alia de'it reprezentante povu, i depois sira hakarak mak sira-nia fasilidade ne'ebé mak apoiu sira kada indivíduu. Mas nesesidade ema hotu-hotu nian, liuliu ema ho defisiénsia, sira ladún tau prioridade. Tanba ida-ne'e fasilidade la iha, kondisaun la adekuadu. Ita ko'alia inkluzivu, mas retórika de'it, nia prátika la iha. Asesibilidade la iha. Manorin-na'in sira barak mós seidauk entende di'ak ba asuntu ema ho defisiénsia. Sira-nia komunikasaun, sira-nia interasaun, ne'e seidauk. Oinsá Maria bele bá eskola? Oinsá Maria bele bá eskola? Se ha'u, ezemplu, ha'u rasik primeiru kuandu prezensa iha universidade, manorin-na'in barak mak hakfodak ho ha'u-nia prezensa. Sira dehan oinsá fó traballu ba nia, oinsá kuandu ezame. Mas no fim, buat ne'e fasil hela. Alin Maria ne'e iha direitu asesu. Tanba saida, tanba nia kondisaun ne'e. Ita haree ba nia kondisaun, nia família, ekonomikamente la sufisiente. Depois, ho nia kondisaun sira, se alin Maria hanesan ne'e, mak nia la iha Dili, nia iha nivel munisípiu sira área rurál. Talvez nia kondisaun piór liután. Ita la imajina bele liután ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita presiza atu hatene. Estadu, liuliu Ministériu Solidariedade Sosiál, husi Komisaun Nasionál ba Direitus Labarik nian, no liuhusi tribunais aplika, proteje no promove direitu ba labarik sira iha risku, ka afetas ho dadus signifikativus, atu asegura ninia moris di'ak no dezenvolvimentu ho saúde. Komisaun Nasionál mós preokupa ho lei protesaun labarik ne'ebé to'o ohin loron seidauk em vigor, no lei ida-ne'e mós hanesan baze ida ba ministériu relevante sira atu bele hala'o servisu di'ak liután, hodi fó protesaun di'ak ba labarik sira. Ita-ninia polítika Ministériu Edukasaun ne'e universál. Katak i universál i obrigatóriu. Katak labarik hotu-hotu tenke asesu ba eskola. Ne'e mak liuhusi polítika ida governu nian estabelese eskola públiku hotu iha Timor laran, iha territóriu Timor ne'e gratuita. Ida-ne'e polítika ida ne'ebé mak atu asegura duni polítika ida be universál ho obrigatóriu ba labarik idade eskolár tenke partisipa eskola. Agora, kestaun maka alin Maria la asesu ba eskola, ne'e ami mós la iha informasaun. Tanba ita hatene katak eskola públiku hotu agora daudaun ne'e komesa nakloke ba ita-ninia alin sira ho ema defisiente. Maske ita rekoñese katak iha eskola sira-ne'e seidauk iha fasilidade ne'ebé mak bele ajuda ita-nia alin sira ema defisiente sira-ne'e bele asesu ho di'ak iha prosesu aprendizajen. Ne'e situasaun alternativu seluk maka se karik nia iha situasaun sira hanesan ne'e, ita iha organizasaun sira ne'ebé maka mós hetan apoiu finansiál husi governu, liuliu Ministériu Solidariedade Sosiál, ne'ebé maka haree espesífiku ba asuntu labarik ho defisiente. Instituisaun sira-ne'e bele apoiu, tanba iha instituisaun sira-ne'e iha mós prosesu aprendizajen ne'ebé mak halo iha laran, ne'ebé maka konsidera uza meius, uza materiál sira ne'ebé maka alin defisiente sira-ne'e bele komprende no bele entende matéria sira-ne'e. Ha'u hanoin importante mak tenke relata ba la'ós de'it kestaun alin Maria nian, maibé ba alin sira seluk hotu, alin defisiente sira seluk hotu, karik imi-nia família iha situasaun hanesan ne'e, bele relata mai ami, relata ba Ministériu Solidariedade Sosiál, atu ami bele haree oinsá mak bele ajuda imi atu buka solusaun ba problema ne'ebé maka alin sira-ne'e enfrenta. Atu proteje labarik ho foin-sa'e sira iha Timor-Leste husi perigu, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun F, ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, diskute hela lei protesaun ba labarik. Projetu Lei Protesaun ba Labarik iha artigu 106, aprovadu iha faze jeneralidade, ho votus a favór 54, abstensaun ida no kontra zero. Iha artigu 18, Konstituisaun RDTL hateten, labarik sira iha direitu ba protesaun espesiál husi família, komunidade no mós Estadu, liuliu hasoru hahalok hotu hanesan la tau matan, diskriminasaun, violénsia, presaun no abuzu seksuál ho esplorasaun. Aliña daruak iha artigu ne'e mós subliña, labarik sira iha direitu ba buat hotu ne'ebé mundu rekoñese. Iha Kódigu ba Labarik, kapítulu 2, artigu 40, ne'ebé ko'alia kona-ba devér Estadu protesaun ba labarik iha risku ka afetada ho dadus signifikativus. Tuir dadus ema ho defisiénsia Timor-Leste, hamutuk 30.000 resin, husi númeru ne'e, porsentu 50 asesu ba edukasaun, no porsentu 50 seidauk asesa. Atu atinje futuru ne'ebé ho kualidade Timor-Leste, konta mós partisipasaun husi labarik sira. Espera alin Maria José nia dalan moris sei la para de'it iha ne'e. Maibé presiza tulun no suporta husi ema ne'ebé mak hadomi Maria José atu realiza nia mehi, basá Maria José nia mehi, Timor-Leste nia mehi mós. Ekipa kobertura, GMN.